Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ta'ala wa hadiyatan ila Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi kiram wa jami'il anbiya'i wal mursalin wa al-malaa'ikati wal qarabin wa jami'il tabi'in wa tabi'it tabi'in. Shukran Al-Fatihah. Ila jami'i ulamatillah wa awliyatillah ayyama kanu usyara jami'i hadisi wa fasiri usyara syaikhul qadir jilani wa syekh Imam At-Tabari wa syekh Jalaluddin Asyuyuti wa syekh Jalaluddin Al-Mahami wa syekh Muhammad Asy-Syawi wa syekh Ibnu Katsir wa syekh Mahmud Al-Alusi wa syekh Al-Qurtubi wa syekh Nawawi Al-Bantani wa syekh Al-Masyhuri wa syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi wa syekh Al-Azhari Syekh Muhammad Quraisy dan Syekh Bishri Syekh Arman Syekh Al-Fatihah. Wa ila jami'an dalina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa asatidina wa asatidina wa ila jami'il mu'allimina wa jami'il mu'minina wa minat wa muslimina wa muslimat. Syahidul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan surah Al-Baqarah ayat 83. Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh akhadna mitsaqa bani Israila la ta'buduna illallah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin-nasi husna wa aqimus sholata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Itu ayat awal, soalnya 13 ayat terlalu panjang. Wa in akhadna lan ing nalikane mundhut sapa ingsun. Wa in akhadna ing nalikane mundhut sapa ingsun misaka bani Israila ing janjine bani Israil la ta'buduna kang mriki dimaknani ojo padha nyembah sapa sira kabeh. Mungkin insyaallah kalau terangkan masalah ini. La ta'buduna ojo padha nyembah sapa sira kabeh illallah angin Allah.
wabil walidaini lan bajikono wabil walidaini lan bajikono ing wong tuwa loro ihsanan kelawan bagus temen wadawil kurba lan kang duweni hubungan sanak wal yatama lan piro-piro bocah yatim wal masakini lan piro-piro wong miskin wa kulu lan ngucap sira linnasi marang manungsa husnan kelawan bagus wa aqimu lan padha nglakonono sapa sira kabeh as-sholata ing sembahyang wa atu lan ngetokno sapa sira kabeh az-zakata ing zakat summa tawallaitum mongko kari-kari mengu sapa sira kabeh illa qalilan angin setitik minkum saking sira kabeh wa antum halil utawi sira kabeh iku mu'aliduna padha mengu sapa sira kabeh. Saraipun 8 dosa iku halaman 16. Gusti Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam den dawuhi ngandar-ngandarake nalikane Allah Ta'ala ngundut janji marang Bani Israil kang suwasane janji mau sira kabeh Bani Israil ora pareng nyembah saliyane Allah Ta'ala lan sira kudu beciki marang wong tuwa loro beciki marang wong kang duweni hubungan sanak kerabat anak yatim wong miskin lan sira kabeh supaya guneman karo menungso sing bagus lan sira kabeh supaya padha nglakoni sembahyang lan padha ngawet-ngawetake zakat. Usno sira kabeh padha mingu saking janji-janji mau kejaba golongan cilik saking sira kabeh. Sira kabeh tetep padha mingu saking janji-janji kang wis ditutur. Kita mangani setunggal-setunggal. Wa id akhadna mitsaqa bani Israila. Dan ingatlah ketika kami mengambil janji dari Bani Israel. Terus Gusti Allah teng mriki ayat menggunakan kata misako. Misak nggih. Niku lek teng nggone tafsir sapa tafsir nggih. Niku dimaknani seperti ini. Al-misaku huwa al-ahdu al-muakkadu bil yamini ghayatat takidi fa lam yakun muakkadan sumiya ahdan. Sing jenenge misak itu adalah al-ahdu janji yang dikuatkan dengan sumpah. Oleh fa lam yakun muakkadan lek gak dikuatkan dengan sumpah sumiya ahdan diarani ahdun. Jadi perbedaan antara ahdun itu janji ahdun. Tapi tentunya Gusti Allah menggunakan kata misako. Terus misak itu lebih kuat daripada ahdun, derajatnya lebih tinggi daripada ahdun. Sebab misak itu janji yang dikuatkan dengan sumpah. Nopo isi janji Bani Israel sing diambil oleh Allah? Wonten 8 ayat ini. Ada 8 janji Bani Israel yang diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siji, la ta'buduna illallah. Sapa sira kabeh. Tanggone tafsir hampir semua tafsir termasuk tafsir Jalalain. Betul tafsir Jalalain itu? Nggih. Terus tafsir Jalalain sampai tingali la ta'buduna. Hampir kan semua tafsir. Bahkan tentang tafsir Jalalain mawon sing termasuk tafsir sing ringkas itu diterangkan masalah niki. La ta'buduna bitta'i wal ya'i.
La ta'buduna bitta'i wal ya'i. La ta'buduna ten mriki iso diwaca la ta'budun, iso diwaca menggunakan ya la ya'budun, nggih. Lek teng tafsir Ashawi, ten mriku boten enten. Lek teng tafsir Ashawi iso diwaca la ta'budu. Mengapa ini digunakan dibahas dalam kitab-kitab tafsir? Sebab enten perbedaan ini. Maka lek teng mriki dimaknani la ta'buduna ojo padha nyembah sapa sira kabeh. Lek teng kitab-kitab itu lain teng mriki itu bukanlah nafi, bukanlah nafi, tapi nahi. Jadi maknanya itu ngeten, la ta'buduna, la ta'buduna, kamu tidak menyembah selain Allah. Maka kayak kembali kitab-kitab. Jadi lek dimaknani la ta'buduna, awakmu orang nyembah illallah selain Allah. Sebab lain lanafi, lek layak buduna niku sebab sing di nopo namine sing di hitop kan mriki niku bukan tiang sing mengambil proses perjanjian kali Allah. Terus ayat niki nyeritakan tiang-tiang Bani Israel yang diambil janji oleh Allah itu orang-orang Bani Israel di zaman Nabi Musa. Di zaman Nabi Musa. Lajeng Kanjeng Nabi Muhammad ngilingaken marang Bani Israel yang hidup di Medina. Jadi yang dihitopi lek la ta'buduna itu sebab sing dihitopi orang-orang sing dihitopi wong Yahudi Madinah. Tapi layak buduna sebab sing dihitopi bukan wong Yahudi Madinah tapi wong Bani Israel sing zaman Nabi Musa. Terus saged diwaca la ta'buduna, saged diwaca layak buduna, saged diwaca la ta'budu. La ta'budu niku lailanahi artinya jangan menyembah. Maka ini menurut tafsir kira pas lek dimaknani ojo nyembah. Jadi lek maknani kamu jangan bukan dimaknani ojo. Lek ojo itu lalanahi. Sebab ini adalah lanafi. Jadi kamu tidak menyembah selain Allah. Terus maknanya ini mau liku aku. Jadi saged diwaca la ta'buduna, la ya'buduna, la ta'budu. Illallah selain Allah. Niki wata ayat sing terangaken bahwasanya memang tujuan manusia makhluk itu diciptakan memang untuk menyembah Allah. Pun jenengan kalau kula hafal sedaya wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi setiap makhluk yang diciptakan itu memang prosesnya, tujuannya itu memang untuk menyembah Allah. Nah, perintah menyembah Allah ini tidak hanya mulai sejak zaman Bani Israel. Ke zaman buyen sebelum Bani Israel, niku sampun diutus setiap rasul yang diberi wahyu untuk menyampaikan ajaran tauhid. Terus ke zaman sebelum Bani Israel, teng surah Al-Anbiya ayat 20 diterangkan wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dan kami tidak akan mengutus seorang rasul sebelum engkau Muhammad, melainkan kami wahyukan kepadanya bahwa tidak ada Tuhan selain aku, fa'budun maka sembahlah. Jadi ke zaman dia sebelum Bani Israel memang nabi-nabi, rasul-rasul sudah diutus untuk menyampaikan ajaran tauhid, untuk menyembah Allah. Dalam surah An-Nahl dingoten kullu makin rasulan an ibudullaha wa istanibut taghut. Dan sungguh kami benar-benar telah mengutus seorang rasul untuk setiap umat. Jadi setiap umat itu ada setiap rasul. Ada rasul untuk menyerukan untuk menyembah Allah. Jadi tidak hanya dari zaman Bani Israil, dari dulu, dari zaman Nabi Adam. Lalu dari ayat wabil walidaini ihsana, dan berbuat baiklah kepada kedua orang tua.
jenengan lek purun mirsani setiap ayat yang menerangkan tentang orang tua niku mesti digandeng kali Allah, kali hati Allah. Pun wis kabeh ayat hadis mesti ngoten. Lek bahas tentang wong tua loro, niku mesti dikaiti kali hati Allah piye. Misal sing terkenal ridallahu fi ridal walidin. Wasyukurullahi fi syukil walidin. Tengene surah Al-Luqman nggih ngoten-ngoten. Anishkurli wa liwalidayya. Anishkurli syukur marang aku wa liwalidayya dan kepada kedua orang tuamu. Tenggone surah Al-Isra nggih wonten ayat 23 wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain Dia dan hendaklah kamu berbuat baik pada ibu bapakmu dengan sebaik-baiknya. Jadi kedudukan orang tua ini tenggone ayat Al-Qur'an hampir selalu kula boten semerap sing boten digandeng kali Allah. Mesti digandeng kali hati Allah. Hampir kan semua ayat seperti itu. Seperti apa? Tentang tafsir As-Sawi itu dijelaskan fa innahu as-sababu fi wujudi syakhsi wa yajibu birrumah walau kafirin. Sebab wong tua loro iku dadi sebabe wujude anak. Kalau wong tua loro gak ono anak. Karena jadi sebagai wujudnya anak, maka wajib bagi anak untuk berbuat baik kepada kedua orang tua, walaupun orang tua itu kafir. Ini masih orang tua itu kafir, masih orang tua itu kafir, kan selalu anak tetap butuh bakti, tetap butuh ambil marang orang tua, walaupun itu kafir. Nah, berbuat baik marang orang tua si kafir niku hanya dilakukan ketika orang tua masih hidup. Ya wis mati, bisa. Ya ono wong mati, duwe wong tua kafir, wong tua duwe wong tua kafir mati, gak perlu melok apa ndonakno, mboten perlu, tidak boleh, malah haram. Tidak boleh mendoakan orang yang meninggal dalam keadaan kafir di jalur sepuro, ditahlili, mboten masalah. Jadi orang yang meninggal dalam keadaan kafir, anak isi Islam itu mboten ansal ndonakno, mboten oleh ndonakno. Tapi lek wong tua Islam ketika orang tuanya itu sudah meninggal, maka sebagai bentuk wujud wabil walidaini ihsana niku yo ndonakno, yo menziarahi makame, terus yo nyelameti, itu adalah bagian dari wabil walidaini ihsana. Jadi singen Mbah kula tasih niku kula ingat sangat. Mbah kula Yai Mustofa niku lek ngendika niku ngeten. Wong-wong niku akeh sing salah saiki. Ketika niku dawuh niku kados ngeten. Akeh wong-wong ziarah nang wali 5, nang wali 8, nang wali 9, tapi ambek kuburane wong tuwa dhewe gak tahu diparani, gak tahu disambani, gak tahu diziarahi. Ziarah nang wali 5 iku apik, ziarah nang wali 8 iku apik, ziarah nang wali 9 iku apik, tapi lek gak ziarah nang wong tuwa dhewe iku keliru. Jadi kula eling napa namanya ketika ingat ayah Mbak kula di komentar tasik alit baru paham gitu. Ketika gede ini ternyata banyak orang yang salah seperti itu. Jadi siapa orang wali-wali kono, tapi kuburan bapak ibu orang tahu dipahami. Ini salah. Jadi sebagai wujud wabil walidaini ihsana ketika orang tua sudah meninggal, niku niku kan ya ziarah makam, ya ndonakno, ya nyelameti dan lain-lain. Allah memiliki dawuh dalam kata ihsana. Ihsana diperintah itu ngeten. Ihsan itu setingkat di atas adil. Terus ihsan itu ngeten lho. Menawi sampeyan ditakuk tiyang iki, misalnya sampeyan ditakuk tiyang pisang. Sampeyan bales nakuk pisang. Niku namine adil. Sampai ditakuk sampai uang ini. Terus saya balas takut dengan kekuatan yang sama, terus dengan pukulan yang sama, ya foto-foto pisang ini dinamakan adil. Tapi ketika sampai ditakut tiang, lalu misalkan balas itu takut ke 10, itu jenenge zalim.
Iku jenenge zalim. Tapi sampai nek ditakut tiang terus sampai mboten bales malah nyepuro, itu namanya ihsan. Itu dulu. Jadi itu yang dinamakan ihsan. Nah, untuk mencapai derajat ihsan ini angel temenan angel. Misal ya, ini yang berlaku umum kan di masyarakat sekitar. Jenengan gak ada damel mantu anak kerep wis mantu telu. Ngundang si A ini diundang gak tahu teko. Titip mawon mboten. Bu, seorang dicatat Bu ya, kalau titip mawon mboten. Sampai wis mantu ping telu ngundang si A. Ternyata si A baru tahu teko, yo gak tahu titip. Terus dilain waktu si A ini gak ada damel. Terus ngundang sampean. Kira-kira sampean teko napa mboten? Ayo. Sampean gak ada damel, mantu wis ping telu ngundang si A. Gak tahu teko. Titip ae mboten. Mantu si A gak ada damel ngundang sampean. Kira-kira sampean teko napa mboten? Kulo yakin insyaallah gak kalah teko. Kulo yakin kulo harus KKP ini teko, tak undang pintel gak tahu teko mosok aku teko. Nah, mau sampean mboten teko nang si asing dagang damel itu karena dia tidak hadir 3 kali ketika sampai mengundang, itu dinamakan adil. Adil wong tak tahu teko penangan aku ya gak teko. Itu adil. Tapi nek sampean dugi nang ngene enggak ada damel si aman, itu namanya ihsan. Wangel loh ini, saya itu angel. Misalnya si A nggak ada, jenengan nggak ada damel, terus si A buruk itu sampai saya ketemu. Mantan ini buruk mulai bulan si A nggak ada damel, sampai kira-kira buruk pinter. Paling ya, saya ketemu cek modo, cek balik, itu namanya adil. Itu jenenge adil. Wong dhewe bowo 50 kok ya tak balekno 50. Tapi sampai lek tahun bowo. Dukune 50, 100.000, 200.000 maka itu jenenge ihsan. Tapi lek sampean bowo 20.000 jenenge kepacur. Jadi untuk mencapai derajat ihsan ini susah. Dan kemudian dimaknani ihsan, jadi membagusi wong tua untuk dibagusi. Jadi wong tua dalam keadaan bagaimanapun kita harus ihsan. Wabil walidaini ihsan. Wajib kurba dan berbuat baik seperti ini tidak hanya kepada kedua orang tua, tapi kepada kemudian dimaknani sangat hubungan kerabat. Berbuat baik seperti ini tidak hanya kepada kedua orang tua. Ihsan sing nyatane manut. Itu gak hanya untuk orang tua toh, tapi yang nanggone kerabat. Nah, nek nanggone apa dhewe ono ungkapan kerabat itu lek apik di sana, lek elek dicutak. Itu adil. Jadi lek apik nanggone awak dhewe, kene ngapi. Itu namanya lek elek nanggone awak dhewe. Wis welek nanggone awak dhewe, dicutak wis tak dianggap. Itu namanya adil. Adil. Wong iki apik marang kene kok kene apik marang dhewe. Nah, sing ihsan itu berbuat baik kepada semua kerabat, baik sing apik nanggone awak dhewe ataupun sing elek nang awak dhewe. Enak tuh. Kayak ngeten lho, aku berbuat baik marang lek berbuat baik nang wong sing apik marang dhewe gampang. Pancen wong iki sanane kita kerabat kita udah apa apik marang dhewe terus kene bales kebaikan Gusti ngapiki bolo sing elek marang dhewe, sing elek marang dhewe niku angel. Lah lek jenengan pun ngapiki kerabat ya sing sana apa sing apik di sana, sing elek ya di sana, itu namanya ihsan. Itu namanya ihsan. Malah ono sing dolen kerabat sana itu sing sugih dibumbuli, sing kiri diadoni. Itu dolen. Jadi dolen milih sing sugih, sing kiri ora dibumbuli. Ini dolen. Padahal perintahnya
wabil walidaini ihsana wabil qurba. Wonten mana sing zalim? Sangat ibu, sangat dulu. Niku kadang-kadang enak, berkomentar kadang ada ungkapan sing ado kanggo wangi, sing idep kanggo. Karena sing paling terusno. Sing ado kanggo wangi, sing idep kanggo. Kae wis kok kanggo. Jadi sing ado kanggo wangi, sing idep kanggo tahe. Apa ungkapan ini? Ya ungkapan-ungkapan seperti ini kan memang terjadi di sekitar kita. Jadi sing ado dilem-lem, sing idep malah diceratu, malah diino-ino. Itu adalah perbuatan zalim. Padahal sing ado itu paling ngorong panjenengan setahun bisa hidup. Tapi kita niku oleh kelem sing ado mah koyo ngono. Jadi harusnya kita niku yo wabil walidaini ihsana wabil qurba. Yo ngapi semua kerabat, yo sing ado, yo sing idep, yo sing sugih, yo sing kiri. Lanjutan ayat wal yatama lan ngapiki anak-anak yatim. Ngoten maksudé wal katok. Wal yatama lan pira-pira bocah yatim. Jadi wong yatim, anak-anak sing yatim itu misalnya enten tiyang wah sing ngurus wis bapak diurus sampai keluarga yang bisa anak famili dewi. Ini ya ngomong kayak ngoten ya boleh-boleh saja, tapi kita disuruh untuk membagusi anak yatim. Sebab apa? Sebab Rasulullah dawuh kafilul yatim lahu auli wairihi ana wa huwa kahatani. Wong sing ngurip-ngurip anak yatim, sing ngurusi anak yatim, baik anak yatim itu kerabatnya atau bukan, ana wa huwa kahatani. Saya dan dia, terus Rasulullah, saya dan dia itu seperti ini, sama mengisyaratkan jari telunjuk dan jari tengah. Itu. Jadi meneh nanggone surga wong loro kenapa tiyang sing ngopeni anak yatim kali Rasulullah niku ana wa huwa kahataini fil jannah. Saya dan dia itu seperti jari ini di surga. Jadi dikengken nabi anak yatim. Wal masakini dan berbuat baik kepada orang-orang miskin. Orang-orang miskin di kita harus kita baiki, kita berbuat baik kepada mereka. Misalnya masih ngomong halapol mereka ngomong melarat, istana dan diurus negara. Soalnya UUD kan berkata seperti itu, fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara. Tapi kita kerja untuk memperbaiki, untuk baik kepada orang miskin. Sebab apa? Rasulullah dawuh as-saki 'alal amalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Wa kal qaimi la yuftaru wa kashaimi la yuftiru. Wong sing ngopeni janda-janda dan orang-orang yang miskin itu seperti orang yang jihad di jalan Allah, seperti orang yang menunaikan sholat malam tanpa kenal lelah, dan seperti orang yang berpuasa setiap hari. Lanjutannya ayat wa qulu linnasi husna. Wa qulu linnasi husna, dan berkatalah baik kepada manusia. Pemriki Allah dawuh boten ikhwanikum tapi linnas. Niki nunjukno kita ini harus berkata baik tidak hanya kepada teman-teman kita, tidak hanya kepada saudara-saudara kita, tapi kepada seluruh manusia. Untuk awak dhewe kudu ngomong baik. Maka kanjeng Nabi dawuh, maka yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yaqul khairan aw yasmut. Sopone wong sing iman marang Allah lan dina akhir, maka berkatalah baik atau diam. Lek boten saged ngomong apik ing ndelok. Wis meneng mawon, gak ngomong apik kepingin wis ketemu wong iku boten saged ngomong apik. Wis kita ngomong mawon. Utawa boten saged meneng, ada Nabi kita tak kiram nami lan makhu bi syai'an wa lam tajid farqa akhaka biwajhin tolkin. Jangan remehkan kebaikan sekecil apapun. Jika engkau tak dapat melakukan kebaikan yang besar, jumpailah saudaramu dengan wajah yang cerah.
Jadi ketemu dulur, ketemu uang, niku wajah niku sing sumeh, sing tersenyum, sing sumeh. Meskipun kita tidak bisa berkata baik, cukup tunjukkan wajah yang ceria. Lanjutannya ayat wa aqimus sholata wa atuz zakata. Terus nomor 7 wa aqimus sholat wa atuz zakat. Nomor 1 kan wau la ta'buduna illallah. Jangan menyembah selain Allah. Terus nomor 2 wa bil walidaini ihsana. Berbuat baik kepada kedua orang tua. Wazil qurba nomor 3, wal yatama nomor 4, wal masakin nomor 5, wa qulu linnasi husnan nomor 6. Nomor 7 wa aqimus sholat, nomor 8 wa atuz zakat. Dirikanlah sholat dan tunaikanlah zakat. Tentu ajaran sholat dan zakat sing diperintahkan marang Bani Israil kan ayat ini. Niku pasti beda kali syariat Islam. Pasti beda. Cuma boten wonten riwayat sing sahih yang menggambarkan bagaimana tata cara sholat dan zakat mereka, betul-betul. Jadi sing penting apa yang kita bisa tarik kesimpulan, ajaran sholat kali zakat niku sudah diajarkan kepada umat-umat terdahulu sebelum Nabi Muhammad SAW. Bahkan sebelum Nabi Musa sebelum itu sudah diajarkan sholat dan juga zakat. Tentu tata caranya berbeda. Sing penting apa kita bisa tarik kesimpulan. Ajaran semua nabi itu pada dasarnya sama. Yuk dikongkon sholat, yuk dikongkon zakat. Prinsip akidah di kami. Akidah yuk dikongkon beriman marang Allah, iman marang malaikat, marang kitab, marang rasul, marang dino kiamat. Semua agama yang disampaikan oleh nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad kedah moten kabeh. Terus berprinsip akhlaknya di sandi sedoyo, berbakti kepada kedua orang tua, berbuat baik kepada sanak famili, anak yatim dan miskin. Ini sudah diajarkan dari zaman dulu, dekat Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Ini pun diajarkan kados ngoten. Nah, ayat ini kan turunnya kepada Bani Israil yang ketika hidup di zaman Nabi Musa. Awalnya mereka itu terima tiang-tiang Yahudi ketika di Nabi Musa yang hidup orang-orang Bani Israil ke zaman Nabi Musa. Itu nerami perintah Allah ini nerami. Tapi lambat laun lanjutannya ayat summa tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Summa tawallaitum, kemudian kamu tidak memenuhi janji itu illa qalilan minkum, kecuali sebagian kecil dari kamu. Wa antum mu'ridun, dan kamu selalu berpaling. Penggoni ayat ini niku ada 3 kata kamu. Terus dengan kersani summa tawallaitum siji. Tum ini kan kamu. Illa qalilan minkum. Kum ini maknanya kamu ya, loro. Wa antum telu. Menurut ulama tafsir, kata kamu yang pertama dan kedua, dari summa tawallaitum illa qalilan minkum, ini ditujukan kepada leluhur Bani Israil yang menerima perjanjian itu. Yang menerima perjanjian ini, jadi Bani Israil di zaman Nabi Musa. Sementara sing wa antum sing ketiga, kamu yang ketiga, ini ditujukan kepada Bani Israil yang hidup di masa Rasulullah. Jadi summa tawallaitum illa qalilan titik sing gelem nerimo. Wa antum mu'idun, begitu juga orang-orang Bani Israil nggone sing zaman Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih di titik. Jadi gak zaman Nabi Musa tok sing titik, sing gelem nerimo kebenaran, gelem menepati janji sing wolu niku man. Tapi ternyata teng zaman Kanjeng Nabi nggih di kados ngoten, nggih illa qalilan minkum, nggih namung sekedhik. Nah, sebagai penutup tentang ayat ini, masih ayat ini konteksnya, ayat ini konteksnya itu turun terhadap kaum Bani Israil sing zaman Nabi Musa.
konteksnya ayat ini di turunnya yang diambil janji oleh Allah itu kaum Bani Israel zaman Nabi Musa. Tapi kabeh isi nang ayat ini kudu kita kerjakan. Kabeh ayat tenggone isi tenggone ayat ini kita kerjakan semuanya. Bahkan kita niku pun janji marang Allah tenggone napa alam ruh niku dikatakan alas tu birabbikum qalu bala syahidna. Apakah engkau bersaksi bahwa aku Tuhanmu? Maka kita qalu bala syahidna, mereka menjawab bala syahidna. Nggih, kula nyekeni jenengan pangeran kula. Kita setiap sholat itu juga berjanji marang Allah. Jadi kita setiap sholat itu berjanji marang Allah. Kita setiap sholat ketika iftitah ngomong inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya sholatku, ibadahku, hidupku dan matiku itu hanya untuk Allah, Tuhan alam semesta. Harusnya maka seharusnya janji yang sudah kita ucapkan ini, kalau sholat kita untuk Allah, hidup kita untuk Allah, itu kudu kita tepati dan kita melakukan menjalani isi dari ayat 8 janji yang diucapkan oleh kaum Nabi Israel ini. Pun tetap semangat Senin benjing perantun sebab Senin benjing malam mulut biasanya kan boni kampung-kampung niku nopo nang ini enten mulutan enten mau sedikit ketemu sholat boni masjid-masjid termasuk benjing kan pondok di wonten acara mulutan. Terus Senin benjing perantun Senin malih mlebet insyaallah mulutane kecil kula itu malih insyaallah teng mriki dinamel mulutan sing jelas dia kurang lebih di tanggal setunggal November mulutani. Dia ngotot tanggal selangkung tanggal setunggal, tapi insya Allah tanggal setunggal itu yang saya tinggal dia. Jadi tanggal setunggal. Jadi benjing prentun rumien, pulau konten mulutan ten pondok, terus rencang-rencang dia ten mulutan sedoyo, terus damel kegiatan enten kegiatan teng pondok terus bikin prentul rumien prentul sepindah lajeng Senin mari insyaallah aos seperti semula. Pun cekap sematan. Oh bismillah sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam biha qulubuna wa tanfa'u biha ulumuna wa tahdi biha hawarijina wa tanfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tukhrisu biha qulubana wa tulqimuna biha ulumana dunya wa tulqimuna biha bisa'adati wal karamati ma'a dhurriyyatina wa tuksiru biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa asba'ana wa abiyana wa tajikuna Allahumma tamama ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika wa salli wa sallim wa barik alaihi wa sallam mata dan makhlukta wa razaqta wa amatta wa qila ila yaumin tusyarul khalqa ajma'in alhamdulillah rabbil alamin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillah rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.